Naša zakletva na vječnu ljubav. Dino, Zum. Nije ništa što se Dino nije ženio. On je volio moju majku. I po ovome, on nije prekršio zakletvu. Moja majka je prekršila zakletvu. Majko. Sunce može prestati grijati. Može se i ugasiti. Ali naša ljubav nikad. Volim te, Dino. Hatidža, kako da se iskupim za glupost koju sam učinio za našim djetetom? Unuka je sva na nju, ali još mi mene kliče, samo ne mogu da skontam na koga. Nisi pogriješio, Ahmo, nisi. Zaveo je momak iz grada, a još na motoru. Pobjegla je, mi smo krivi, što nikad ne odosmo njoj. Hatidža, nisam mogao otići. Još kad sam čuo da se bavi prodajom droge, a u rakiji je prodavao i cigare. Kad sam ranjen, kome je izvukao? Dino. I nije prošao dan kad nismo govorili i razgovarali o zemlji. Ovo mi je mati dala prije smrti da tebi dam. Ovo je od advokata što sam stan prodala. A ovo je tatina torba. Nisam je mogla otvoriti. Tako da ne znam šta je u njoj. Hajde, Ahmo, otvaraj, srce će mi pući. Joj, šta uradiš, majko moja mila? Hatidža, šta učini smo? Vidi, nikad nije zaboravio Dinu. Hajde, Ahmo, čitaj, srce će mi pući. Čitaj, molim te. Dragi babo, kad budeš čitao ovo pismo, ja više neću biti među živima. Pogriješila sam što te poslušala nisam. Jer da jesam, ne bi prolazila pakao kroz život. Nije mi nikad bilo lako. Fazio je stalno bio u kriminalu, prodavao je drogu i sve ono što nije valjalo. Kada se Mirina rodila, malo se smirio, međutim, nije dugo trajalo, on je nastavio po starome. Nikad nisam mogao doći do vas, doći da vas vidim, da vas zagrlim. Kad sam htjela da ti pismo pošaljem, on ga je cijepao. Zato te molim, babo, da mi halališ. Mater zamoli da se mi skida. Ona nije kriva, samo neka mi halali. Merima je malo svoje glava svaje na mene, avanturističkog duha. Ko Boga vas molim, čuvajte Merimu. Fazil u zatvoru, kad će izaći, to ne znam. Ali kad izađe, pokušat će da vam otmije Merimu, jer on misli da je ona njegova. Svoju tajnu nosim sa sobom. Nikad je nisam saznao. Dragi babo, evo prave istine. Zašto sam otišla? Bila sam trudna i nisam vam mogla pogledati u oči. Jedini otac mog djeteta, moje Merimice. Oprostite mi što vam obraz ispriljah, ali ljubav prema Edinu bila je jača od kazne koju sam njegovala. Edin je već vjerovatno oženjen. Tako, ako mislite da tako treba, dajte mu ovo
moje kratko pismo. Vas dvoje molim da se ne citirate i da se pazite. Posebno ti, babo, nemoj da činiš ništa na svoju ruku. Molim te da ne ulaziš u konflikt sa Fazlom, opasan je. Jebaću. Još jednom vas molim da mi čuvate Merimu. Babo, ne budi previše grub prema Merimi. Ona je divna djevojka, prošla je kroz pakao droge, zahvaljujući Fazlu. A znaš kako je to sa mladima, hoće da se dokazuju i ne gledajući posljedice. Allah iman, dragi moji, najdraži moji, puno vas volim, vaš od umra. Šta se desilo, Nano? Ništa, sine, ništa. Samo ti odmaraj. Hatice, draga, ma da mi je rekla, prihvatio bi, nisam životinja, ja sam kriv, prestok sam bio prema njoj, nisam razumio njenu mladost, a i kako bi bila mi jedinica, volio sam je koje svoje oči. Stari Brko, trebaš dobro da paziš kako se izražavaš prema djetetu, nema više psovke. Ove pare ostavljaš, ne smiješ ni za lijekove uzeti, ovo je za njeno školovanje dalje. Dobro, ode da nešto spremim, kad ustane da jede. Ahmede! O Ahmede! Ima li te? To je šta se zereš, hajvanu? Merhaba komšija. Merhaba Edine, Dino, kako si mi? Dobro, hvala Bogu, dobro. Neka dragom Bogu hvala. Šta radiš, Dino? Ma evo došao malo da to obiđem. Haj, fino, neka si došao, hajde. Malo nezgodan vakat, ali dobro, neka si došao, dobro ti meni došao, Dino, hajde. Kako ste? Ko vam je ova lijepa djevojka? Ovo je Merima, Zumrina čerka. Nego, jesu za jednu ljutu u jednom okruživu, može li? Ma nisam, hvala ti. Ista si majka. Kako mi je Zumra? Nema više Zumre, Zumra je preselila moj Dino. Šta mu bi? Nije sav svoj. Ma ne brini se. Zumro, ljubav. Srce će mi pući. Šta ću sad? Nadao sam za 17 godina. Uzad. 17 godina, svaki dan provedem. U nadi da će mi se vratiti.
Kakva crna porodica. Moje su misli uvijek bile s tobom. Nikad za ženit neću. Hatiđa, ponesi onu crnu torbu, da vidimo šta to Faža čuva u njoj. Da vidimo šta to ti, Faža, kriješ u toj tašni. Pa ništa. Lele, vidi ljepote. Dakle, to je to, samo da vidimo šta je to. Heroin. Lijepo. Lijepo, Boga. Ide sve u halu i puštit vodu. Nije ni čudo što je ovo dijete umrlo. Šefe, gdje idemo sad, u kafaru ili negdje drugo? Sad idemo na jedno mjesto. Dobro šefe, uspjeli smo smanjiti kaznu sa 13 na 5 godina. Moj brale, znaš ti onu staru para vrtiđe, burgija neće. Sad idemo do mog stana. Iako ona dromfulja o ženi je riknula da vidim svog čerku. Šefe, tvoja je žena umrla prije godinu dana.
Čudi me da te nisu pustili na dženazu. A tvoja čerka Merima, ona je otišla iz stana, stan je prodat prije godinu dana. Zašto mi to niko nije javio ranije, idioti? Mogao sam i ranije izaći, za onu kurvu me nije ni briga. Ali čerku moram vratiti. Pa zna li iko gdje je Merima? Ne, otišlo, Boga pita. Da nije kod dedi. Nema gdje bi drugo biti, samo kod punca i punci. Moguće. Nano materi, šta ću ja raditi ovdje? Ni kafića, ni mjesta gdje mogu izaći. Pa vi čak ni televizije nemate. Ovdje se uvijek ima što raditi. Kopat, sijat, orant, čuvar stoku. A televizija, eto, uzima malo više vremena. Ko? Jel ja? Nikad. Ni znam kopat, ni sijat. A čobanca neću da budim. Radije ću pobjeći. A gluho bilo, cura draga, kako ćeš bježati od nas? Mi ti nismo dušmani. Na majku se bacila. I ona je tako pobjegla, ali nije sve čugala. Ajde, samo bježi. Morala je pobjeći s kim je živjela. Ne! Ahmede, nemoj živ bio. Samo ako je takneš, nikad ti oprostit neću. Čuješ ti što govori ovo zrle? Ma samo ako se makne, u lancu ću je staviti. Dođe ova. Merima dušo, moraš razumjeti dedu. On izgubio jedinu čerku. Volio je ko oč svoje. Dede Ratiža budi Merimu da ide sa mnom na nju. Slušaj Ahmede, da malo ne pretjeruješ sa pritiskom na nju. Ona je gradsko dijete, garan spava do podne. Samo ti nju budi. Ljubite Nana, duša moja, hajde ustani. Šta je? Šta me budiš? Hajde ustani, hoće dedo da ide sa njim na nju da kopate. Hajde ljubite Nana. Debil. Ko je vidio da se ustaju u 20. vijeku ovako rano? Reci mu da neću i kapak. Moga mi Boga, ne znam na što će ovo izaći, ne zna se ko je gori od njih dvoje. Ahmede, ne mora dijete da ustane. Šta ćeš to Ahmede raditi? Nemoj sve gati. Ma naučit ću ja nju pameti, je. Jesi normalan ti? Ako sam rekao da se ustaje, tako mora da bude. Ima 10 minuta da obuče staru rodicu i napolje. Nano! Vidi šta mi je ovaj debil uradio. Da sam na tvom mjestu, prestukla bi se, sušla bi kosu i otišla sa njim. Nemaš još puno vremena. Ako nisi gladna, ogladnit ćeš. I da više riječi nisam čuo. Bolje je postupao s konjem nego sa mnom.
Šta dođo, jesam debil. O,